É kuma di pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma sima nada ka buli, ma sta tudu dretu la na kaza. Dja ten un pratikamenti 3 mês ki nu ka traze es prugrama pur ar, mas N ta spera ma nes novu anu ma nu ta ben ten otus dinâmika. Nton nhos sta ben-vindu a Novidadi Kriolu y na imaji ta ta odja MC Akondizé y Whindersson Nunes. Whindersson Nunes un di kes maiores umorista di Brazil. Senpri dja manifesta vontadi di ben pa Kabu Verdi, axu ki des bes é bes. Dja sta pa li y é kontra ku es artista kabuverdianu ki sta ta pinta manta na mumentu. Nton, MC Akondizé aprizental si múzikas y es kaba pa badja na ruas di sidadi di Praia. Hoje é partida, hoje é partida, hoje é partida, é partida, hoje é partida, é partida, Passinho. hoje é partida. A dança, a dancinha, a dancinha. Cada um no seu passinho. Show, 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 show. Mais uma dele, hein? Olha, tudo bom? À vontade. É a nova. Confira no Spotify. Agora kuse ki nhos atxa? Nhos atxa ma Whindersson Nunes sabe dakel badjon di A Papila ou nau? Y se partilha es múzika na se redi sosial ki brazilerus obi, será ki es ta ba gosta? Ah? Será ki MC Akondizé ta ben viaja pa la pa faze se show? El ki sta ta ser solisitadu na várius festival y tanbe el ten animadu públiku na na festival en grandi. Últimu ki el faze foi na Santa Amaro Abade, ki akontise es anu, kasi, festival di na Tarrafal, y e dadu apenas 15 minutu, mas e faze públiku labanta, kai, faze kontise. Ka rapasinhu ka ten konta na palku. El ten un inerjia ki surprendenti, asi. Nton, N ta dizeja-l susésu ki tudu ta bai na si konpasu, ki el ta kontinua ta trilha es kaminhu di susésu pa txeu ténpu. Pessoal, nhos fika dretu. Oji N traze so kel-li komu novidadi kriolu. N ta spera oia nhos na prósimu vídius. Tanbê N tene otus prujétus ki nu sta ben dizenvolve li nes kanal, ki N ta spera ma nhos ta like, ma nhos ta kurti, ma nhos ta konpartilha. One love!